igo unjure irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kiringa ikigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonjoreria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Biyakigima mwancho muri yabeta seni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomorobelio bwense yobonchelia asomwancho muri gelia orochenga litkolia rero nigo twararanga tonchulelia kobokake to sokesko embe tuakasi nine kerorochenga nigo tokobochera masemo kurwa somo chubosongo kurwa service yomo waziri oyotenete asensemo ya mache ensemo yobonchelia kwelire nabo igo kolinda ebito etana nigo mwancho muri gelia ndetengereri bageri galia bene kokwaligania asomorobeliga ekero turabe togosanga amange nabakwenda gutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabotanya gwetera www.ndizitv.net kerondo chenga omutinyo igano mutinyo morereke gima ekerobononga ketugo chako mutinyo igani goto kuyoarigani kegima ekerondo chenga chitariki chelero ne chitariki ibere cyumutinyo kabere umwako yiga bwekiri bubere emeronge ibere na nyibuna mu maito mwancho muri yele botambe chitariki ibere cyumutinyo kabere okera omwaka nigo togo chengera World Wetlands Day asensingima igori tkorya rero mwancho muri yele ntubwate abo bisaba nene abo barabe bagutumanya wetlands ningi nimetogendete kwebulya isiko gabu kolende ngo kumenya ngai karansa oike ekero turabe togwesemya nga kigega sorgo ngoro usi ntubwate chinsemo chibwate wetlands igonto chiko kumanya nga wetlands ningi na ende ningi
obwenete gukora aibuno mwanchi umurigereria olisiko gari ibasangana nche asomoro biriga uchakabona iga boika omwereri tane Frida Kerubo ganko arigani bene ekerombo atenga abageni abo kabisa gase obisi yiga ekerombo irari bageri gari bene ko barigania elinde babibago tomenyana kibakurukwa nandi ningi bagokora gasoro ngorwa busi karibu sana. Mbia mwana Frida asobuto karabisa litukeli asa Marieta ngoro kulea wari ninjo mwaziri oteneleta amache KISII county ngatenera na ebintu bitwetana ine amo na uonjere likwelire amo ni chinguru cyomuriro. Karibu sana asomoro beriga elinde tobe tokumanya abanche baligerera kuruga soro ngorwa gusi ekero tobe ndete kumanya igoro yeli tukeliga nirichinga anto bwate nawo bisabande tigancha kiri kuruga soko kwanego kobe wakira baminto ase Marieta nkoro ku David Nyamoya umobisa utenete director ya environment bitwetana and natural resources. Okay, karibu sana director asomoro beriga naye ahate tende kora sense wa yakorumate dai tomanyingo na kiyokoro kwa Mwana Frida Marieta ngoro Cleophas Kioi chief officer of ministry ya water. Okay, karibu sana naye atigo mwanchi umurigera bano tuchake kigima tumanyenga litkolierero wetlands ningi ekerotogo chakira na waziri achibate banga ladies first mwana Frida so kwa ladies rivaga they are always the first and then biyamana so recognize that and then biyamana singing to cover lady and at least you have done it well. Nko iratinga kesi echiga abarigereria baminto na bategerete since echiabona mambia nabo ntagete ko batebi na wetland riteria kwa nga wetland ni kwanira somuntu bwe Kenyamuriro na intulende buna bagusi na andekere local station ntokani ko manyanga wetland niki wetland ne niriroba ekararira bari anyura amache ayanyu elianyure mbaka yisanikire ditatagete kunyana ande gwetani abo igeso bwenge twariro kanga iraba obunyubwe liraba okonyora nga liraba eliga lianyura amache ekere etatagete kunyana ande amache liraba elisanikire nabayitora ra amache ali orogete igoro aitani liraba nabokonyora orogete igoro na ande gosena boranyo liraba eliya nyura amache na ande buna chingo kichiko nya kugenda amache yake asuka guchinsake kwanyora nga amache nari gati igo mache itali gutiare igo bono ntagete goteno bunyiyo bwerira ba aitana beraba nga amache inkoro kali go stali koro kala kinyo konyora arane utake kole makaiga na bokonyora nga amache inwari bona ina rotokoro kanga wetland singa amache nwara around lira beri aitakoro kagosare kurunza arasininiga ina rotokoro ka wetland. Okay, mbie mono sana waziri asoperesera so wagale bonongetenga omwanchi umurieri oberega komanya wetlands ninge akorende ogakoboriga nga asoro ngorwa gusinto bwate wetlands yango director nera totebinga usiga iganto bwate chinse mokonyora nga amacha goterema baka auruka goselira bali konya gusiga ntobwate asange chinyinge chiabere chigosira lakini bado chinyinge tubwate eliene kabisa tubwate nyantrako ya ringe about 800 acres and tubwate chirichikoro kuchirichiro tubwate mukubo tubwate nyanguso tubwate nyakoe ne chinyinge kere ward ne bwate at least abwase tokoro ke wetland igabo no tubona to protect chinyinge chiabere chigosira okoba yogo tumiera bobe kwa mwanya bantu lakini bona igana kikitore igarero kwa masisha lera abantu baitumna obiya bwechi wetlands imborobi na kikirito keri galiko ba celebrated. Okay, mbie mono sana soko irenelia libolilio tanda sense moyo mo chief officer kerokende director bere kago totebinga kaiga soro ngorwa busi ntobwate liroba libwato konyara macha goterema okonyora ngaliriri kendo style gito seliriri nyu kerokende kaiga soro ngorwa busi abantu abange babere bagotumeka liroberi goseli abere liko bakonya mbia mono asingi choyeri tukulia rero tubone ko
kunya abantu baitu ubuyabweli bwasaya wetland abantu baitu nabo barabe mbamanya na efaida nero lakini bono intwe munabatoire libageli sa serikali yega ko kurenda asibunayo otote bana faida yao yatoke abantu baitu ba benefit munabona nyantrago iyo director kwana wetland na kabisa tubwatega yosi asige songo tobata has been the biggest catchment area yaito usiga igano manyitenga mkuranja na utobora when we kartubwate catchment area gemenetinga mkuranero asense ine faida nene lakini wono usikurikiria encroachment ya beralia wetland yingo na kokere na boko nyoranga amache ituna igarama ya singincho tuwate wetland chuna mo director te bayo chiri chinyinge igamacha machi gara abamaya asingincho ya association na wetland areas lakini wana bantu baitumba kumanya na bintu binde na ono tutebe na floods utuchanda chile in the country lakini gusidira aba affected mono apart from landslides wana wakonyora na wetlands echira cheito cha played a very key role in protecting our ecosystem. Akerekende inubune serikali ya county ya KISII mwabere mwagotarira chinseme chuna komanya abamenyi borogongoru nga wetlands n'ichingi ya chire na ndinchi bwate engencha sobugima bwabo. Ono nalito chagete to enseme intura akora byayigo ende masengincho no nyakere boyigo ya totemete kuna koligi chinchira chingia n'inchira ya maya abo kuna rero tuko ba semi abantu baitu na wetlands ichira wikato chigerere onye tuganiti urumu yabo cyose biyakeyima tucha sensemo yago waziri akerekende nchiraki omwanchi muri yego saba ikabamenya tasoro bongoro igasi chinsemo cha wetlands barabe baguchisalia mate nabo barachisalia batamanyeti akerekende nchiraki chiri barachisalia ambuya mona Frida riswali nga kibara gisali na ndo maene na kitobereta bona mu chief of sona kwana nga tukwanire igoro y'ubunyu bweliraba na ande nataka koreira na maye gake ndara kwanira nga kibara bagugisali na bonta gete to understand ko se toigu ikyagere tora tosemia abantu bategoro y'ubunyu bweliraba na ande ubuyabu aye gutese mwanya bantu na kyago tokwanya bona into mwanya bantu kyagera the team ya lero ya rengenga it is the wetland and the well being to human beings inga ebunyu bweliraba na ki ego tokwanya bona into mwanya bantu igo wekatomanya boronge abantu ba understand baerero buya bamanya nga buyamboro buno mu chief of sona kwanire na inde so kwerera buya ba understand buya nga obunyu bumborobi tubwate chi obunyu borawa buna bono tesikoligereri asenale tokuruka nga ebirubo konyora mono ne ibuse ewe kwerende ne ibuse ngo tokabirororo abantu baye bachikwamera chinyumba ntobugate nanda bandi bakama toboli kuruororo stili baro seli chinyumba ntobugate asebuna matibo konyora amachari atenini echineti yano bunyiwa wa boli togotwara ntobugate amatibo konyora samachari atenini tali gosuka na haro na rororo nande ntobugate buna chitente egwansi no bunyichi chinjira wao chubunyi bweliraba okonyora chitente chiri na amacha burukanire na marabara kini onyora nga maraba abucha ande byarengani wisaba banangwaso ogoswa yani kwanyora ngokogoro gokolimera guti nse yakoba little bit deeper igo keralira beli ndibwato buya bwaye na abantu baitu bagwenereta gukomanya ikiagera tuisaba teba buna bono obunyu boli na ndo bunyu boli bora aliese
ese chindo chensemo ali okonyora emete esimikire okonyora abantu abange twasimikire emete ororo ande linde nkobeka tole ali obonyubura ali chinsemo nkobeka tole none chinyeni amatibali esate nene nkobeka tole chinsu igo ebo faida ni chinyinge buno yo minta teba chinsu nkwega chirororo emete eri tosimike tororo nkonyora ri chinyoni chinde no chikugwa emete eri goro no chinyomba chiabo chikorosia ebintu binde bune byota na birabi baminto no bimenyete togoteba the habitants nchiro chi menya mende neri itali miya lakini rende nere ne yanya saye ne menyete chinde chingiti nchimenyeto igo at least ingo obuya bwaye no bonge nona eta surrounding area ase obunyu bobore yani nkonyora ngana wane ense around the environment eri ense yetu etana ine okonyora nga it is a cooling system omonto goikaranse ta around na boko iguya okonyora nona abantu abange no bagochi barusiko baikaransa konya gwade maya koligereria igweto buyembe ko mwaka buya because of the cooling system abande bacha kurusiko bacha koligereria yatwa none chibesa tourism vitu kama hiyo bono buya bwaye no bonge na kinataka ndaira na maye gake ndakwana abantu bamanyenga obuya no bonge borororo kyagera none chinyeni ryo morakero bero gosimike tara ondigaria nkonyora ore chinduma gento buna chinduma ngosimika torororo kwanyora no tokurusi chinduma echi no chianjete gabu bono ige bintu ne binge akara twarigereire igo nande twanjenenire na obuya no bonge borororo kwenye sali encherende nelinga indiro konyora tokurute ebintu gochio bitari biya chibi bikiri tokurusi twanyoranga twatugiri twarutire gochiroche yasalirira berira to tokuruka pollution none chigari abandi twase ogusibiri chigari ororo chinse amari amachari ali amabakuru chigari atrimboka gochiororo aya andelinde twabutore meteri esingenje tutagete gutumia mote twanyetiga rira babono rira bali sire kongusukorwa le meteri tobege tokorwa ekara twanyirusiri rira bari ansa ko utirimbo ke itokoroka siri erosion ine renjire nyinge torabe togosaria rira berio ikonkotaka kuimisha abantu baitu ritukoryare kitobereta nkelinge twataka nga obunyubu bwerira babogendera kobo ekiagara twarorire faida nyinge na and apart from that ekara obunyubu liborororo ekare mbure gotwa omaete nkobwatera marabari nkobwatara amacharia ya anyakora bunesto buna gachiteri safa amachari anyako list ngora guchiroche ibagare ko bari list mara moja guchiroche aere mambinto bwate mache nira baririe libwate ta machari anyakiria anyakolirisi ngora anyakosoka ngora in the process gapo nyakwenda ngora guchiroche we are maintaining our ecosystem ya mache iganga mache the supply inaendelea kukua ntobwata mache kiringaki apart from that ekara hakonya kwenda ngora umaita mache alingo junjuwara oisa poligereria mache ayakorukoruga bwese chindi becho chi
abwe samaraba yanyete amacha ari okonyora ara marabu akara ko gende mbure gutwinyi ko konyora nga di okonyora nga mariba gara macha chafugete lakini go there after some time amacha ari akonya gosoka ngora ngoro chikonya nyorero guchimacha amacha ari echunchugete ara macha maya in other words ya chindi bechio wose bunyo bwerira baya tokonya twanya ro water quality ringia constant supply of water ikiagera naro ngonya ko refill amacha ari nara long glass ya kurugaria amienda aswaroche twanyora chindoche twanyora chinsoko twanyora nyanja ito ya very maintained ikiagera chinyanja amacha no ago chiarira at the end of the day so that is why twataka maitana babantu bago kumenga ikibona bago kwanere igorira bali ngibago kwanere igorira chindi ingititokwanya te kiagera ekara tukurigereri chindi bechi chikoreterira bali ito ni maitenga nabo gotokorengereri na into ntolibo be kiagera twabuchire eburira bali ito gusie twabutwari buchire byakeire bono gokorigereria ndiberaria kwararana eye kango nabona nyerosi indeme kwarengera na tigansi mikomulingamu tigansi igento gekunywa macha ali kwako motara macha ali aita onsi gochiroche liba bakware konya tigagenda ngora asoero cha tokenderere gotogendereri chindo chichito na anda gendere gotuchunjikera macha tokonyanyarere nsoko twanyorana na macha ara maro igona kiagara twarana tigatonya kwanere tomanya ngana intungo chitori twasari na ande ndaito gotebia abantu baito bamanya nga chindo chi wetland echiro na kwanirira balire binyu nirira baliko bali serikali no mali ndiriko bali bali ya muntu igo no ndibwensi oro esirira bali nyete kuikamanya nga obuna bulimo bwa serikali bugana tagutumeka isokorosi amagenderero igo nga ingagikera ike serikali bono ngonya kwebanga tole nabo one time nabo togochekero maite chibesa buna chitali gutokera limo resources ngonya kwebanga tole karati atokero gotebunga ba minto sikokorwa nili bali serikali tigato understand okero monte tigamanya boibonga ira beli nili serikali ingakineke togochororo chingakichi goika mwaso kaso gorori na lili chikorire Kenya na ande na kitoberere tatu bate kigone chinjere chisaidira bali ninge fuida ingagirete bakeba yani baibure ese bintu biribu bwenete bigoseria maje torinde yani lira belio tulirende linde ligendere gotokona asante sana waziri kwa biri gokweresera sobwagare anno gosemere kwane nga omwanchi umurieri oberega kwimanya kigima kondo kwa biri kugokwanira nga ase lira beli galire linyu na sense moye serikali mbaroro babiri bakwirwa abateba nga atiga tulinde lira beli baroro bagwa tobumanyi batebiri nga tiga basimike imete tibatie imete yiga babiri bagosimika na kiye serikali ego chakokora kero muamwire kwenda gali ase ground matebe nga lira beli gane ya serikali umuntu narotete nga imete yeninche nasimigete nga kiara chigokonyeka mbuya abune liswali ligi karo monta simegete lira bese kurende ya serikali na haro stiri mbuya because nere no muntu we serikali na ande nere no alimi na ande kare ikirenga kiyo imbuye kyagera already okolire gento kogwenete kerike gokora solo ngasi abigete meteri emia ina kwana elindi chini ya stress itabuga tije eyemiringa mwito kwaniri metende yonse kungusa machi yakora emetabano bune chipambu chimoti seke gusi ne metemia igobano twese kurigera meteri yonyekero na ande ne limete gwenete kulinda lira balirie igendere gutwara ubunyubu ndindigenda ko twa machi we maintain it so tutaongea tare ikira abuna ikino to consider twaligereri na inkikia yake yani to kwane kya na banta abo motore na na to kurigereri tore kerike bwene that particular time na ande to gakwa and that's why normal to kara public participation kara to quality kawaida akara kendigionsi kego sareka kyo mwanya bantu akwalire na ande serichi ko kurigereri na baminte kene kiaye then serikali ntwanya kwa bantu igwana ne kyara mwanya ko iguriyo toko kora ngora igo to igwana and then we proceed bia hona sana waziri asokwira ne lili bolelio atomwanche muli na baratebe nga waziri atebete nga lira bene lya serikali no kumanya ngako kaba ko nyakobera oro umanya nga aigaime na arombi yakole prepared obwe karuri tukeri mugocha gotebunga
karua lakini kuma yetenga igo igaime lakini keritu kerimo ndebigunga asari ndono sukango tokari gas ni gas toko kara still ni county gotokonya twins ndina abantu kurwa sorgongo rwa usitoko korere gas ene abantu ba korere gas baitu bagusi mbia mana sana director to cha sori a wetlands chingwa bako tataichensema aonchi bwate wetlands kero kende nyenchoki bwate kuchase omwana winchi gose mwanchi muligerero yiga utoligerete ngokonyero mwanya bantu Ombia muno Frida. Waziri na chief bairesi la sogari. Ekie wetland yako tokonya. Mche wonda menteiga. Riswali ndro kwa boli chief litangani. Mnana kitu ya serikali ya kolirengi ya kolire kuchi yabo. Tuchakire ya nyantrago. Nyantrago yuere nene kabisa. Tuatemire. Kwenda gusimeke kiagera emeteli etakiru gusimeke waroro. Tuatemire gusimeka. Intuku kushirikiana na vikundi kando mna NEMA Water Resource Association tuachiroro tuasimekire mete ili kwenda tebe gusimekoro nkitoko korera gasu mune serikali na biye waziri yareza ni elimuna na ki chindibwe chigango tokonya chire ebintu mbiro bikoboro as ecosystem iyo chindo chinkoboro chiroro abuna emachera kororo akoba masafi ngo control yere chi floods ngo control yere the nature ecosystem elibo mberi toko musaime toko Russia ya sink toko carbon sinking. Ono igo any benefits toko nyora nechi nyinge kubwa lirito kunyesali. Lirito kunyesali bono gotoko punguse. Ekia ono toge nete komenta kobo liriswa luna abantu bagusi liro bali abererike. Eri abererike. Lakini indi minute toko liriro beriga. Ekia ero iso kuligere chitse chia mache ngumbu muna China, Malaysia, bachakire gosmeke mete chigoro baigora. Asiki okoba iba liro nduta ite tuikirenga ki mna twanyore twakore liro ba tuchako simekemba igor mbia to tena conservation nero chinse monchiro togo chi tiga tuatena ki echiga ngotokonya chire echiyo chire chindoche chi wetlands chi forest ekiagera benefits nchiro tokonyora chi nyinge koruoro mbia mono sana tucha sensema ya Frida, I think tiana implementa wa point hiyo nkie serikali yo korobom again to pono igachi serikali chichi county cha kire okoromono yue kisi county ya moyabo no kore ginto kurkange county special kubange county naki iriro bali county rwana to tumeka linda to chinse mo chirito wana to na wono tuno bieito wetlands chuno to achiroka asa yonsi ndo wana to bange linde intuna mwanya wandu to manyanga activities chaitonga icho wana to ko concentrated linde to reduce activities as chinse mo ni cho wetlands na se water catchment areas chire wono mpango yo serikali yetu ya chakiri ko kora witara se ministry ya lands kagetenga mwako yotaraya tunyore a special plan in the county linde tumanyanga na kibono to kwebanga na kitoko conserve asa mo chinsa mo ni wetlands linde kitako konya no nebisoko bikobosio mbia wana sana ndete mara weterabo atokwira na kurasa mutimo komo kigomo bimo goteresanga monto
rero ebitutainaine nabo igo ogonchereria kwelire asibagendete gutumanya igoro yobuya igagase orugongo rwa busimbu ya kiborororo ase ogotwara lire ba lire linyi na kyorabe kogokonyeka ayo mwanchi mulire toskatonyegera ati turasoaso mutima komo kegongo ira turasegeka kekerebosio elinde tobeto gosanga amange. KISII TV obwansu bw'omugusi. KISII TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya KISII, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. KISII TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. KISII TV obwensu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia KISII TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeragaiga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya KISII TV ense yobonchoreria. KISII TV obwansu bw'omugusi. Chitariki 14 cia kera omutinyu kaberekera omwaka eri nerituko ryokorokia obwanjani ochiase baritwanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit uishi na mi. Intubu na KISII TV Valentine's y'omwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwaitu gochiasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabogosanga nainto keria geke oranyara ko bagogotwara asogo gekiase chabise cheto chogotuka kinsamo chiri cha embassy ekeroko genda nyakoe gose o KISII wetera sinamba enoti sana ibere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana ibere ayem Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha.
boigo nabo gwikirana nekewa kiao kiubwanchanie bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutimuri go kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatleaf, Wima Electrical, KISII Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Onyesi imena bwataria sana bekire ningotebi ngakini gwete nyoko mama etebo ni goromo yo no rebuna ya ninko chine gubobe the way you are very handsome like this montache go chesera ne nkoro chisimbo konyaro kongembulero ne jeki bona nayo rarore ntete ongoro kyubwanchani Nyabeta. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biyake gima mwancho muri beta seni kya Ndizi TV na ndengo kwaligana asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imiyomoro lyo wense yo bonchelia astoko yendete gusanga nabo bisana boigo mwaziri kora ase county ya KISII abagendete gotosemia na kitogwenete kolinda ase liro baliri ririnyu na kitogwenete gukora sinse mecho na boigo na kitorabe togokonyeka intubu na abamenyi kurwega asoro gongoro gusimbye mono sano mwanchu muri ereke geragende kubwati umurubiriga na boigo gwesemia kegima kolende ngo kwenyolia ngana bokwenda gutugwatia sinsemo chichi michandawa sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital na biga sensemeria YouTube wetra Ndizi TV News sensemo ya website na bagotanya wetra www.ndizitv.netekarondo chenga ambaro bagende tukubwati umurubirio Emmanuel Mongeri akobori Wetlands ngagete bona iga oberega kumanya Wetlands ningi ongo bongo shagotabanga geteri kwa mpigo amos geteri massive mbiyamano sana mofacho uko abatabano agende tukubwati umurobele kwa KISII town erikosoro kwa keumburi taro no ali meyo umurobele Josh Samis tagatabano ali mekora chinsemo chichia kawangware eno kumakori agatabanga nonde meyo umurobele na Joseph Maranga agatabanga fullest inja mbiyamano sana aswari mogende takorika ujumbe yeno kondo manchumuliria konyarantara bagingo so asumutimo komokeigo na bagingo bolyanga oli omenyete angena sense meyiga totebe chindi bachirororo na kiarabe kago konyeka waziri ambiya mana Frida ekiagera bomaine goikatwali kuligeri na barabunga abaranye sinseme chichinyu mono ngakiara abo konyeka na ndonye tindeba ngwate banga lende no nyano yogusimeka totebe gusi chinduma gusikende ngichiko mokonya guchakira liswali likwa bulinga ngakiara abaka konyeka niliswali gikiagera mbaro bakwibulira liswali eli okonyeka kwaye nkolinga nimanyete nga asenara amenyete ikiagerekera sweta sa yo no na sabu operate koru na operate koru nyomba meaning na bali kiriti asa aragaya kweso buri mubugaye akaberororo igobona so kuligiria se nyomba mbuya and we are looking at the well being nga kyubo menye bugaye bokoba na ande karange ni rira bedio na taka gotebya abantu baitonga abarange nechi amarabayara manyu mbero rakoba muna igobali
bari nigisie kebe kiagera kiri gento ne ige kubwate buna na kyo ke manage kwa keira positive na ndana boke ko konya ina ra to ko banga adaptation yani kwanya komenya wanjira na bunere igo na kwa manyanga njereki ukonyara ko swana ne chinjire chichire a little bit negative ko bwa bande onyetani into opportunities bona abantu bunabo asobo menyo kutanirira beriri twaroko konya asore ingeringa buna bono totebe ese buna macharia atenini na boko nyatani into use obeke gento buna chinsu ne gentayo manyane chire yani chire gento kya mume kyagara na beko kwendagera buna ayo mwanya bantu yigote number 2 chinsu chire highly nutritious ikyagara ngoteba toli chi protein na chitotagete for balanced diet kwanyoranga afya yawe yabere nge kyagara kwanyorire protein and normally chi protein ekero kogora ichire expensive chire ligoro kobwa chindagera chinde ikobono ntoli twanyora na kyo konyoranga nsa chinde okole singi chire igoro na kyo konyorira abantu banda konyore no nakagena abwate kyagerere protein yo chioni ligori lineno gore bituma gusokora lindasi igo nenjera yemo kwanyorire protein iri expensive kwa konyorire nsi kwalire namba 2 chinsu echi nabokoni twatebire ngo protein echire igoro ekaro kwa oniri nsuye kwagurire kende kiri wate getabande basomi agachire nana bukugora kwa nando boli mubonde utake na bukugora nando boli mubonde ekero buye manage tibuya egento kendo ra kore samara bayara manyuiro kabali bali asichi chindo chinsemo igamara banara ali akonya okonyora nyite sichindo chinsemo na bugusimike emete yetwate ebiri indigenous na boko ni mete yo onyore ngakwanyorire chibesa stereo kore bintu bune bibinde na ateba emete stereo nona na bugutumia kuna chingo na bugutumia bune pao wa korosel furniture emete yiga na bugutumia chinjere chinyinge chirichie mete tumanyete ande mete yiga yoko begeto yoka ngokonyere nga purification of air embe lito konyikwanyora nga yachire mbengia na ande emete yiga yoka ige erendete ugonje likoli gwetu kwelire togoteba kwanyora nga emete yiga nere kogere mbure yachi yatu twanyora twensi yarosiri climate chigite igonje likoli kwelire twateba igo yani asara teyo naye umuntu narari ense mu kurigereti ogoteba nga ngokombe kange nirira baliriri nyu igo nintu tugwenerete kororana liatokonyire kwa kwana igoro ye chimbuma is a source of food mate busito narete bitumo bokumaiga no bumaine ti ontonarete obokima no bokimo buninko tebi bune chigo oranyore stereo bokimo naboko rusindo mechi intugu sitore ntore ne chitauni chichira wa chinduma abantu bande value teno ne supermarket no konyora chindu mechi chire igo kwa ndo ni rigoli rinene ayoge ndo goli kyagara stiri ne kwere ndine carbohydrate ahese ngenjona litegetuma o ni ndumeria ogole getuma namba tunaye ngolioro kwanya gote nyanje tukwawo niri kwanyorire chibaso gole getuma gole chingende na bitonarete igo stiri kwabwekanire no muntu onde uri orengo aya nande natebara unde gari sichinge buchinse magotoro cha machari karo mugaso konyoro ochire umurakera ali na asagayo okonyoro gusimeka tinyeni ria abantu bande batabuga tinyeni aya nalio simegete kiagara bono nalio konyoro machari akeire nateba nga machingo tiarake kwanyora nga amacha ali merete guchinsera kintari gutiari bona ali it is a very good place yo gusimeka tinyeni buna bono totebe chikabe ntianje tena bachiko babuya na mana we skuma ria abantu bande bakorera nga no murakera aya ne tinyeni obwate nkoliore tinyeni nkoniore onyore chibesa okorekeri gwate twakane school fees yogore chiango okoreki iko ne bintu faida ni nyinge na yana bora konyeke kwambolinga ngakia gokonyeka ngabona chindo mangi chiko mokonya abachiko mokonya esitinjere echo chinyinge buna natebe mbia mano sana waziri ngaitenga umwanchi mulielia obereka wesemya na kiara bekago konyeka tocha sensema yago director abaziri nabakago kwaneranga abantu mbararo chinjira nchirororo abantu barasali liroberi galinyo kero bali saliri kero kende effect kirarete ndirete obobe asogonchirira kwelire bien Manfreda abantu baminto tiramo te bimuna
ogosari kwe riroberi garinyo nkobwata madhara manene lakini mente kwanza se waziri ateba yena kiga kia climate change again tukiendege gotokonya nkena bona iga sense ya sukire toikiretse ase tokonyora exchange onye kwa rendire liro balia obuya kwa smikire metebia obuya entonkero ke kumna carbon sinking eliyo korusie echimbe chiri chafu chiaira chiro baime elingwa kanulire serikali mne ya Kenya nje ujichibesa elibone kuruka carbon credit trading ejichibesa ichekwewa onyorekane mna naye no rendete enseme ya obuya o register gari abo bisabaito ke department iganto kwate climate change department ya climate ocho register na bokonyora gugwakanu asukolenda iroberi biya asike tokia kabero gwaboria tiatwasi umuntu agachiroro agachire nyumba ya yoro igayo twateba ne flood control area mono yarengekero asa abantu baingo tigeri sabu iriye murakero beire abantu bacha bari sioro osabaru sasa tibanda ko korose chinyomba chiabo ai kwagachiroro iriye mbulego chako twe nyinge toro chimune nyumba yangu chako very affected one of those are the dangers chugo sari chitse momunichi munangu ku affected directly olio kwagachoro obe muna kwanye tumire robe kwasimikire melingamu iliye kumusa machi emelingamu ye kumusa ya omiririra beliye kwende wetland ya sirire lakini ya beire bono chi benefit chiga chine kwa ngocha konyora chiga twazana nabo ko register wakanu na serikali nabo gosimike ndumororo igo kwa bintu byao ebesa chingeni muna waziri ya resire ebibyonsi kwa siriri kwa gachiroro ose kwa bekiro mulingamu olio saliri igo turanyora benefits chiga chiri buya na serikali yeito ya gusi kwetera somo mugabano ito nketebe kanete mona tuwene tukolinda mazingira nendega muntu ekwerenero yogotera na tuwene tusimeke melingamu chindoche as chindoche osase wetland igo bono igabu okonyora muno omo usio ito osaliri eligo nabo bisabaito baracha bamubugata tena ki aywasa libiga ekiagere kerukolenda mazingira tali ya ekweka muna frida igago konye amate akonye rongo rwituru gusirwensi na guchichinse chia ngumbu na kiega abantu bakuru ngumbu bagotwakanira turende ambie mono sana sokweresera igaso bwagaleto cha sensemo yago mu chief officer ntumetenga serikali ya matuka mangi yabirike gotoseme igoro yokulenda bitwetana ni igoro yokulenda oboncherera kwelire herkende inubune serikali ya county ya KISII mirobirikiwe elimo bwata saba menyi borogongoro igarwa busi ase okwenekya ngankulinda bale bitwetana ni nabo iboncherera kwelire mbye mama Frida ndubune serikali egitangani dota banga mangana ya climate change ibonere discussion ya nene singima tarigento kekugambo usioka kimensengima naende tukumanya abantu bamintonga wetera ase mupangilio wa serikali ase county ya ito ya KISII konyora tore chibesa chire chiko konya county elinde chinyare ko linda mangana ya mazingira awase wetlands chire chimo chabo ebintu bono to akolera bono neme pangilio buwate nteko kunga climate change action plan ono ki plan ichiga ego chibwate ebintu abawo to chokora inde chinseme ichiga to wane to kwegerera chigerero ntobwate bintu ko kanga adaptation ne lingana ki na kibono turagendere ko improve in our ecosystems elinde chibe bona chibona takoba kero bintu byo njure ose kero tokagere tengo njure rinkora abororo nki what is our adaptation mechanism one of
trase imepangilio yiga nichibese chigo cha kwa serikali anene chinde chigo cha story na grant kwa se World Bank twangete into awao umupangilio kwa serikali na ulinga tutware tukokanga committee asekere ward chaito 45 climate change committees ega si committee chiga no kurigelinga naki turakore turakira ni mipangilio hiyo katwate action plan adaptation plans no bago isaransa kuna committee hicho watu ya proposal tune serikali kwa wana maite lichikolie ya Kenya na walitoeta na wikatu usisha bantu baito asikire yento toka bigonga wana proposals chigoja kurwa chi ward bago tebana iko tuwa ngitia sense meye kubonkero na tugokerena kubekega kigitu bali bantu bago sako encroach igase nsemo ya tukokanga riparian land na ki to wena to koyerenda na bintu binde bingabunebyo elinde tunyara kurenda ecosystem yaito ya gusi ngoteyo bantu baito nga aiga no seito na ende ntumaite nga nyasaye nato sisenetie ntubwate environment ingia intubune county ngokora turi investments wakishanga wonjuriro kukwelire ngo to affect chinga kicyabusyo abana baito gatukuna kugendera ne county igeme pangiriye yiga serikali ne yobwatere yase sinchira yabe bia mwana sana timeti ya sensema ya waziri akirokende no batemero bile na asichinseme chigatoba tabalira balire linyo rekende serikali kaunti ya KISII ne batemero bile maybe yoko chikoyana na embusuro asemeteri yancheire gochi asaba menyi bali bamenya tange gali bagusimeka bia mwana Frida senswa yirigo takomanya ngalinde une serikali mentere seyo mintubuna kwa na mu chief officer esemerevelia serikali yobugate indeed serikali ne bugate merobeli igoro yemete ibuna kwa kwana under the leadership of our honorable Simbarati umubango noro umonene na ande usoko bako kumategerera chinkwana chia nyingi na we birengera bya bire binge eso kulinda o conserve our environment aseigo under his leadership ntobegete chinaseri yao tayari bono iga ntobegete emete menge sana ichi avocado bono tukonyoka fruit trees as one of the fruit tree yanyoranga mutobono buno iwe avocado ibokoria at the same time nade ngokorere ebintu biri omoto gwene tagokora bono guchunjuge mbeo kuna bono kogera twanyora imbura una twatebanga imbura formation of rain bune gocha turuemete yitwara kwanira marange kwanyora nga ya kwanza ya beautify our environment beautification igo one of them ngelinga fruit trees inchiro ni chi avocado kuna bona igana anda I want to take this opportunity but ebya abantu baitunga abagabana honorable Simbarati usimikire nabwate chinasari chi avocado chiroba over 200,000 igobona nande chiabere tayari abantu baito bono imokerera igoro moche muiye mete iyo akaramo ikire nabo tokogamba ligori kiagera nabo totagete affordable yani the plan ya yaringinga ige gwene tekero muntu anyare goikiri igobona ligori rirabendi ririke ligwenerete akero muntu agoikiri igo tembea abu alietisi mete inero igo inoro moroberi oyomo twabekire ase bune serikali na ndi ntuanjirete abantu bande private organizations like one of na youth
youths banye babwata an organization private organizations like women groups abo baratware nto banjirete twabatebiringa simekemete of all natures except bone melingam nabo tokubaguri una into government uitotagete buna bone mibune kwerende ntotagete chipambu echo twabatebiri plant we have to involve everybody kero monta ikunga nere noare in terms of conserving our environment igonera kara abeke mete nabo tokumuguri gose na babantu bagwecha bamuguri igo a plan ine rororo na and apart from that ntubwate our environment officers barikire through his government urikire our environment officers bakogenda ese bichichi banya gutarira chigwetelandi echibarana ati well conserved environment ineti na ndwetani abu omupango norororonga as a government tutaite gweta nonya twateba nkwagu mu director ne nateba chibwetelandi tobwate inibusi ni maite injiro chinyingi esibona igabi able to map around 32 wetlands lakini we know injiro chinyingi tietanite na inde so abali bagweta bo bisa bali bagweta nko check barenga echichi arengo obuna liria kwananga abande bahansire kuchisali echi asali how do we rehabilitate them back tirichi asali we know ro mubangorora na we want to rehabilitate them back echinda tokore bone gento buna reforestation to make sure that we have rehabilitated yani tuachira niri kuna chiaringi na chiri kwanye tutamanyeti tokore survey tuchimanye tuchimaintain our data in our database elinde togenderera kuchimaintain iko that is another way that in a plan to bwate na ndolengere tinga eso ko make sure nga elinde twalindire chi wetland echi cheito ntutagete kara twachimapiri nabo tutagete korengereri tuchigitere maite gento kende gyonse kogiterete no muntu gakorire na bakorana ngaki gento kerike gitere igo that is a communication now to show that thing asari tagwenete gukunu agwenete kurinde inere njire yemo yo kurinda chi wetland echi ige mebango nere itobwate na ndenkagerete nga toisa konyekora na beko bemia igo wetani abu nkonya ko collaborate tuli na other agencies intoli intutweka nko collaborate tuli na national government through abantu ba Kenya Forestry Services ndobwata abantu bana nema abo once we are collaborating we are bringing them on board elinde to work together abantu ba water resource authority abuna abantu tubwate plan ko bana barabu already we are training people using it years and since in the water resource authority they are training people abantu baito bagendere yani abatokoroka ngaruas bagende to kuba train nana kitoko conserve amacha ito na amacha euro to apani tayari igakurwese wetlands so hiyo kazi tunaendelea mipango na ile itobwata bune government na nafikiri tukiendelea hivyo tutakuwa tuko sawa mbiyemo sana waziri asoko elesera subwagare chinga kitogende gukorera umurobiria director ngo bakogukwanera igoro yo kurinda gonchirira kwelire anamona senge nchogusmeka emitengo bakogukwanera igoro ya carbon monchimuri nagendete kweburenga carbon credit yiga arabaka gusmeke metekero kende abantu mbe bakumutarira bamumanyinga ngakyabonete konyora noene ngo gwetera okurinda kogonchira kwelire mbiyemo indeed as waziri ateba tubwate environment officers kere sub county ne bwate environment officer and the chief ogekwana bono ochime muna tubwate bono abantu committee koroku world climate change planning committee eyibono erinse mono yokumanye muna naki asaya iga na albone to kuba protected abantu abo basomigwe bairwe class basomigwe na serikali nana kiba ko identify ebintu ebyo na kiba kumanya gento mune kikiale tumotu umuntu tena ki njenta de conserve semo geteiga ekera tebira de conserve semo geteiga taikireria ache motu ache se department e obisnero ya climate change arejeste ibintu ngiro bikoro kumna GPRS chi coordinate chi iruchi ororo ibintu bibia tomugo
chingumbu kero bia tumiru ono ekero biko botetekete iyo umuntu gochaga ko size ya onere how much carbon are you sinking na beko ba calculated iko onye go ile riwe ya mona chiogo ya ba translated kwa nyorona chibesa gitoko nyora igo na boko nyora ke kogendera iko asaba obisa baitu na bongo tara bari bange lakini abantu baitu na bogwene to gwesuguma na orora na igani ngo na boko nyore besa ekiana bata ikomo obisa mna tuate mno yore sub county garo yomo na abari ese committee ria se ward na abaro na bata ikekere keroro konkorwaito lakini ekero umuntu emanyitena laki na injini ngwate nsemo na tigire boteana ni conservative inchumo tuteana laki ni mbwatase eka yamo nusueka abo bisabaito bamago chororo bapime bamago kwa lichi na weko genda iko nambia mona sana sensema yago mu chief officer chinga kitokorero moroberiga karungo boseme bwabo mwere gochaso mwanchu muri koriga sorongo rwabusi igoro yo obuyabo kolende bitoetana ine nabo igo kolende obonchira kwelire nambia mono ntewe na twakwanira mange ase asoko semia wantu baitu na kito tebonete ko conserve wetlands cheito chebona mangana nda wasa wantu baitu yenteka nenkerino nande na utorabe toramanya obuyabwe conserve wetlands cheito kini wono goitira sene pangilio kuni yega twacha kile kero mwaka kitarikibere February tubwate tukoria yensengima abantu abo kwande ya wetland ntobe tukuna kuiria abantu baitu na ntebanga na ririoka goitira sum pangilio itubwate chikomite cyo abantu baitu tobegeta sekere sub county togenda ko semia abantu baitu mono na kibaregerere wetlands ichi lero ete ekerenga kenene kwa atenkerenga na ki wa yani the wetlands and the human well-being ronga wetlands ichi ranchwate a direct effect with our well-being as human tunatua highlight gocha tunatua charete kwa tebia abantu baitonga environment is neitwe na intwe na environment ono goikatunyara kuri chinja to coexist na serikali igerororo elinde beke mipangilio nari asebuna yaira atasaliwe katugenda tukuna kobeka machiko tubone serikali ikiwa kurentera emerubiri emerunge chinka kichonsi DZTV obwensu vuomugusi onye simi na bwa taria sina bekire ningotebi ngakingi gwete manyanyoko mama etebo Kini goro moyo yo no rebuna ya ninko chine gubobe the way you are very handsome like this montache go chesera ne nkoro chisimbo konyaro kongembulera ne jaki bona yorarore ntete ongoro kyubwanchani nyabeta chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko lyokorokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigatwerure korokia obwanjani bwito gucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kejege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabise cyete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe guse o KISII wetera sinamba enoti sana ibire inye isato isana nemo ibire isato isana nesato isana ibire ayem Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo gwikirana nekewa kyao ky'ubwanchani bunabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egati ebinde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14
cy'umutimiri gukabere umwaka w'ibiciro 2024 iyo kubahorokia obwanchani abanabo Keumbu Children's Home Valentine Charity igekore twasimule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, KISII Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Kigima mwanchi muri wita seni kia Ndizi TV kwa ndengo sabo kwabera kyagere twaraso so mutumo komokego twaraso asiki duka kego kulinde toiranire ekerto gente gusanga ime yo morobelio bwense yo bonchelia cinga kito gendete kwimanya igoro ya Wetlands ekero waziri abakago tweresera so bwagaringa aliro balirire linyo na kito bwenete kolirenda na inde na kirira aberi gotokonya into nabamenyi boro bongorwa busimwe nchi muri tabeto gusanga mange tabeto gukwanira mange kolindende tengire libageri gali abene nende kwaligani waziri asensemende atumanyenga abantu mbaroro bamenyetega igaseriro beliga babiri bakorokana nigo batengirwa selira beliga kora bakwanira ngo waziri Frida nataka kuigubuya liswali lina kwani abantu mbaroro bamenyeta seliro beliga twakwanira linyo abarocenga serikali yaba yebete yanya guikororo maybe bakwanire kera twaba tokuliye nga chinse monchirororo nari no chikwirorira nga chinse mechirira beliga linyo nchiri chichiga kora kwanira abantu bali barororo barocenga bone bebire buyambo ya selira beliga mbuya mono ase uko busaba nk'abantu mbaro babo feeling ebebire lakini sa kuligereri gutumagega entu wakwana turu mu director ne simbo yole so kwana gokolyo na kwana nga twatalire nande twanyalire gusimeka none mete nande nabo busambaro ororo munali na kwana county government eligete bakonye gutalira ase chinda biki chinyu korana njiramente ndigose ngosali gutikale lakini nabonda etogwanchirana naye kyagera nateba nga nchire tutara kole kyagera esabe intogendete as our future plan nateba nga ntotagete kuchitalira chionsi tochimapu chionsi pi ikyara nateba nga echi already chire in our database chira around 32 32 igo nabora anyore chinde nchiro ntotagete ku map them out toralenga kiasoire in our database tions ntaragendera buni ntagete ko ligereri ndorenga ese timu yaito yarenge nga it is wetland and the well-being of human beings igonga lira belirinya linyu indi bwato buya ngaki ligo konya mwanya bantu inga igo konya nkororo igo etimu yaito na bebwate meaning tuwa wende tokorera na twanyirigere iribuya intagete goteba nga abantu igomba gwenete kumanya nga ubunyu bubwirira tari ni bubwato bubwoka kuli celebrate kuli chengera kara to kuligereria se ensi yaito ya Africa Wetland actually no batikabete asatali yake around 131 million hectares chire covered na wetlands lira belinyu na iwa yanjire generally globally nga at least 60% of the hectares of the land yaba occupied na wetlands na banya saa tongete igo na ande na bere igo but iso kuligereria aseito usi wetlands chite chikabeta around 30% 30 to 40
30% of our wetlands ngai twajisiri gochi into twajisiri buna litwateba nkwabuliri swalinga mbuya tuchirende gose ngakinjera kitogo jisiri ndwaika bateba chinjira kiricho chioko siri chiwetland ichi cheito igo oisa gukirigereri chiwetland ne gento kibwato bumuhimu igo government te wa afford ko basum ekiagera tali uwanja kwa babero na inde toisa kurigereri buya twaro dina chiwetland ichi chibwato buya na inde that is why tutagete ko chikonsa na kie kito twatebera ngatiga abantu through the leadership yo mugambi tonere simbarati alika abantu bakurigereri those wetlands igo kwebankorabo nakiga kogera tutagete gutaranga torore nando chichi tuchitarire tuchimabu tuchimanya tuchirente in the book nando tuchiconserve tokore even gazettement for the same yani igo tuchioni igo meaning taringa etwabeba bali tutaramoja ni tutaraikera inateba ntogenderere ntoba ikere chirichinga chinene at least twachikereire nande ntogenderete ni maete ne chinyinge nande nabonda atakenji kwane rinde bamanya ngambe ebiri maybe no koikera tutarabaikera buna bono tutebe bubasi ntubwate etora nyantura gonyari bali chache nerororo yese nyari bali chache ntubwate nyangoso gere stiri bubasi ntubwate chirichiro ntubwate nyako ekitutu chache south ntubwate liamo banchoga chache kyoge ekitutu chache south ntubwate chiakenario manyanchogu isentanchirororo enyangonyi marani nchiro abukitutu chache not ntubwate nyabonge ntubwate mokomba ntubwate nyabuoroba mukubonsi bumachoga burabunchiro kereri nchiro ntubwate chiabo chirichiro ntubwate maiga lianyatangi lioma omobera liasa liondie echichons igo nkagerete na mbali bakagerete ngabebiru I'm sure na mention ine singencho ande litwa kwa ne chinde mu director kwa nange igo oteba ngarende ne chinyinge lakini rendo mention chige igo ntagetogate bantu etanga anturabeba na otule kyagira wetland ne gento twaro lirikere kya muimu asetore buna litwa bibeka gocha ande ngagerete gento nkere neba gosetwe batwensi ko nyolinga ese wetland nando biya bonde borororo bogo tokonya buna into mwanya bantu nkororanda okay ntuange tia marioga naro akoru ese emete na emete yemengeria mariogo okonyora ni ese wetland yabuchi gotoko okonyora na bana karo barwarire osene menwe oseni okorru mungi nako ande gotia usana gotianga angene chindi baiga kwanya rusirie emete riogo na marabande nkoranda bantu bande ngo ntumia bali buna mario so igo nigento tuta afford bune government kueva igo bantu baitomba libwa nandi ntagete gusingatianga wetland nigento kiamana nandi bune into government ntore digo conserve nandi why to go conserve it is because of ubuya buli obonge twarorire ntagete koirorera nga inakwana kale iboro ichi avocado is one of the fruit tree nemete menge yende tu abangire tugwene to simeka along the river banks sechi wetland ichi Jones so through our government once again nabonta gitukonyeria abantu baitonga ntubwate hash avocado siri nakwana nga avocado dinde betiri ta hash tubwate hash avocado ichi avocado chi species yengi mono abantu baito mugwene to kuimukerera iguru muiche mugore na andiri gurira affordable asekero monto ili to conserve our environment iho chiabere ready igatiga tuchioi elinde chitokonya nande natebanga nona abantu bande mbaro twaire special groups like bali disabled bali ebirema ebi group byabangina chi youth once twabanjire ngabasimike meteli twabatebirerie korukundi ne asiri mete iteli mekoro otige twa important yabasongo buna bana totebi milingam maite no ngriveria nere no mote to important lakini ndi tolimobe so yinto banjirete fruit trees buna bana into as a government we already did into abaete mete toka institutions chi school bali babugata mabaga into abaete tokara school twa ete fruit trees chichi arenge amatunda ya mororo amatunda amaru chipopo
amapera ebintu abaete no kubaro as an example that this is what we want to do to conserve our environment nabo ikobone mete ji ibuna nakwana inera tutagete esime queen our wetlands torusi korwali miringa mweli togokwanerie kunywa macha amange tubeke emete ji tari kolia maji igo oisa koligereri wetlands igwa toko gukwanira igabwato byobonge na ande nabeta kirenga wetlands chibororo ekiagere chiabegetwa na nyasaye and that's why Anthony lete doketi ekorokunga natural resources ne bintu biri byabegetwa biro bitwetana ine na ande bigwenere takobo na kitoko bikwanira nyasaye tari ngo moririe kara begete this wetlands na chichiko gara tomenyete onye chitayo kango ntubwati chindu ekiagere that is our source of water ma macha kurukuru kango ntulikonya warana wane meteje iga igo meaning kango mbrate gocha onye mbrate gocha nto gutwara mache nto gutwara bimeri igo nataka gotebia abantu baitu na morora ase amaraba yara manyu ekitokoroka wetlands mubuge ngayani ne kasi igo bwate barake nene ikiagero yobuyo bongo butwa kwanire igo tonyete gwanete konye chintu ebe positive to us tubeke bintu buna chinsu buna na twakwana liria tubeke chinyeni tubeke metejo tubeke bintu buna chintu machiri twakwana yani ebintu biri biko igubu yekaro byanyorire amachagwe akoborora na inde chindi bechigoro chigose chirira belirinyu no okonyora chinsogo cheto chikoru angoranda abantu bande bagoteba none karoro bogeni ngoranyora ande na chabageni akara gusaba amacha gotenga ande ta amachare moyo ga minute ga amacha ruensoko atabeliri nini nimbanya igenete igo banya igenete kwa sababu lira beliga linyu elikobwata lyangusa amacharia yagera yanyakulirisia amachari ngora amachari achunjugweka long enough by the time mwagocha goikari soko bujera na amacha maya na anda maya kiguma bwegene tenekeko ratwanye igen bono totatwari trende chi this wetlands ngaire ndogocha koruzia amacha yo bataba ngote geta amachari mo so therefore tiga to understanding wetlands negento kiamara so bugima bweito ekiabegetwa na nyasaye na ande gwikatukerende na nyasaye tali moliri nyasaye garo mungaini gotobua na ande nero gotobe bintu byonse bitubwenete kurinda bali to gotwake taro ese twanyorire echi wetland echichire lira belire linyu kamuranje tigatutie kiagere tugochitwa ko motaro amacha ali aso motaro ulime aminyoka bwanga araso aroje gwasimike getuma twatebire chinjere chinyinge uranyare konyore getuma koetere bintu biri bitari kungusamacha ali chikore ntwakwana igoro yechindo mantwakwana igoro yechinsu ebintu ne binge mete okobeka elinde nando ni genteke nando gore bituma biri otagete ngaite waziri nga mangana ina mangi kingimanto konyara kuyakora bonaiga kole ndenge producer ne komanyinga chinga kicherire ani nchendo beli na ndenga kiende na bogo chagali ya studio nabo bisabago na inde tokwanera so bwagalenga yetenga topic yo kolendo bonchire ya kweli ro kolende bitwetana nene sana ntokonyara gukora lakini mbya mono sana ekegera mwabere mo basemi wanchi mulire ro biriga kumanya wetland ningi na ndi na kiarabe kago konyeka mbya mono sana mwanchi mulire ya vegeta seni KISII TV ko bere ko gusanga na inte ko tsoga chage to moro biriga gwikabonega to ikiro mwaelio no basemere kwa na ko bere ku wesemia mange wetraba gento ko ateli tukolia lera ko bere bako to semia igoro na kitokolenda liro balirire linyu kegima mwanchi mulire gwikiraga abo no to gokolera omoro bili obweli tukolia lero ekerongo konyelia ngana bokwenda gutobwatia asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook Wetlands TV News Digital nabega sense media YouTube Wetlands TV News ense mo ya website na botunya wetra www.ndiztv.net retria Frida Kerubo twara obuligerelia borobia.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195